Hon bol na pi. Oi. Abana, Silam Thang na hung. Abana Francis Thangpi. Ko pale bon ti mo lo ti. Na, aji ka ti mo. Abana Pu Jangsei, nang din ko pina hom ding la. Executive jong tam thu ni le. Sa bu le sa sa ki hom te. Abanin Seiboi Haokip. Abana Linda Naite. Welcome na hung peo. Welcome. Sarsema hung lo. Sarsema. Hung lamkai pa. Lang, Sarsema hung sana. Hung ka no. Kei hi vang pen dang le, um tina kalim to hai dan kei. Abana, Netaji Memorial English High School a Vaipu Bala um lou ahi in staff ho na. Khat hi, Vaipu Seiboi Father Spa nang pi bil pa min te. Min ko le. Min nang kan ko te, nang ni ko. Salmon Singh hi Sir Bala chapa e. Jana. Hichu hi, suma hi, chenga nang lo na sot ding ahi tan na, 17,625 each ahi. Ni khat na bu hi. Chu, sum midang ko sese chu cheng khat chang put na lo a, mo a dinga, kan bu ni hi vin. Ale taona khat chu man doh ngang a du ka. Chu, lung na ya. Thil hi, ilanga in charge, houbung toh na bol dan a hi, school le na, houbung a pa hi, sum le a en chang chu jing ahi na, adang ho chu ahile, thil le chen neo neo, ne dia dau hi. School le, houin a vang sei, a sum le en chang chu liu. Oh. Thil dang chu, thil dang dang ho chu tam ti hung ti poi na. School le, houbung dang chu, a ji ji, kan khat nan te, ba ti khat hin bang chu poi mo be si te, na na chu. Tam tam kit lou hi chong chu. Ei kyo le, Pu Jangthang in, tabang, hamset nai ti diu ham, hamset nai ti diu ham, lungmon lungmon na, na nei vang hon jong, cha ko na hi, chomcha jong le, Pathen phatthei boh le tamtah, asuh thei hi in, tin le inchen, na lungchen, sim nau va jong chu, pang kham lou mai ti hi, ai va chu, khoiyan khat chu, ahin hu a, na ho jong, lungmon lungmon a, che va in na ka to ki thei ning vin. Ramthang in taona hi mang in tin, aman chai chai le ibon a polanga, pot o ti tivin an chang ho na, chu, san kan khat chu bol hi tivin, sa chun a group photo dan chu tilau te, ile chu a chai na tin te. Lama. Neo khat lang kani lu mini. Ahi thei le. Eiho hi India democracy gam a cheng hi. In ka lou ka kiti hi mipin thopina in nei uvin. Adeh a chu eiho Christian te i sa pu pu pu. Ahinlai hin mi jat dang te ho. Hitin business ho ana bol tan. Government jong hin chang ma believe hi ana pe u pe se ta pu. Ahin adeh a chu eiho hi in hoi building a cheng jong uvin. Tu chunga chu akivet kivet nai le. Igentheina kah uva chu candle ham. Na kona hi in hung karo ahi chun. Ahi thei le. I unau, alo, u le pai insung lam koma hi candle bet dan hi. Ahi chu hoitah a. Aphat cha hi mei hi i kiven them ding ti hi, nipi lai teng le, aveng veng in sum i dong uvin. Ahin langkhat a chu mei duty i koi uvin. I mei duty bol kah uvin, a duty jong kichom pouvin. Akah ding lai a kajui pon. Keiho Muolhoi veng kah ang chu akah lou ding phat a kah, thanbing kipen ahi. Ahile tuchung jing ang chu chulai khat a kipen ahi. I cho tabang hi ipi ham tile mitmo nai. Chapang meidet kiti jong hi ahithei chan a minu mipan ahen in vetkol a, alo vet lou ding teitei a igel diu tin. Ajeh chu tulai hin ipi ham tile in ning kah khat a jong lou chang cheh number 4 niam tan. I cho u si hi, i cho jeh a jong hi in kah kiti hi hung soh lou nom e. Ahithei le i cho u hi Moreh khopi sung i kivah nau khat in bol pou te ti vang kibol te. Abol ho ding cha ngai tai ti hi kasei doh nom in. Tunin hung kipe ta sum sang som le ja sagi ta. Sang sagi le, sang som le sang sagi le ja gup le som ni le cheng a kipe jong hi Central HTC a kon ahi pon. Unit 13 hin inei kham kham van don uva, tuna hi Christian sakho kikilona chu, akate kapi ding le, ahile aboite boikhompi dinga chu atam e. Ahile nangho chu in cheng lou te, lungmong le te, nen sa uva hoi jo pha jo kisah lou te ti nei. Khat le khat kithokhomna chu, hiche thupi pen e ta chu inei kham kham a chu. Atoh lou ho, atoh teitei kiti pon, atoh tam jong chu amavang Pathen lenggam natohna tabang a hi donate kibol a, tuna hi anchang hen lang, chukit jongle, sum le pai jongle, hita chu kibol ahin, hijouse tauvin, ilang khun maipum khat a, amin. Hiche maipum jong chu kehdi kisu hi. In nei chu, in nei kiti le, abon chika in nei khat, school le hin khat, houin nei. Hiche vang chu kihom pon, in li chu, mai kehdi chu, kisu pia kihom pon lai. Ahi chu, sum jong chu, aval jong chu, akihap ma le. Khatcha val lou, paisa, makhai khai chu, cheng nga nga chu, ijong chu chu kit e. Ahi chu, keihon jong, akiseina pa hi, kithopi te kiti a chu. Ahung lut jouse hi, melcha pum khat jongle, hin pe lou kei ti chu, keihon jong kabol ding tin, hoiche tong le. Nung le ma a, keiho gel sanga Pathen in phatthei boh uva, in masa, lou masa, ahilou le, in nei nga ho masa nga, masa sanga chu Pathen vang in boh uva, lungmon lhamonna chu kil in chen theina, lung chen theina, in nei thei diuvin, insung chang Pakai Pathen chu kou jing un tin, Pakai a kingai ute ti hi, athupi pen in kahin seidoh nom in, ahi chu Pathen in eiho dinga chu van kot ahon teng le Pathen in aletseh nan teng, teng un tin, in chenna, damtheina, kipana, lungmonna, in pe diuve ti hi, athupi pen in tin, ahi ti chun keima sanpin jong tuna, khopi lamkai hina chu kasei ho. Ahilou le, minute 13 chan dan khom uva, an kha pen tan, sotna pe um tan. Tuin ka an pe ding soh khat uva chu kan kou le uva kan pe nei ti hi. Hichu ka pon dan chu keima taona nei kati taute. Ngailutna sangpen a eingailu hing jing ka Pathen, Pakai, nalungsetna kachang uvin. He Pa, boina jat chom chom um jongle, hiche khopi sunga dinga mopo dinga kilhendoh ho chang ahin, chukit le tuna kiminphah kasopite ho chang ahin. Boina hahsat toh eichom khan uva, khovah tah a kilhon a neiding thosah uva, hing jing tah thisan a eilhatdoh Nazareth Jesu min a katao ahi. Amen. Ahile, ko ngai jong, ko che che, ko che ko diam. Nangmani na ko che. Netaji School a di che. Chi houin a church. One church min chi pita. Coming. MGP. Hung vo, hung vo. Sir Bala. Hello le, Mon le, Thangpi tu lai a, sei boi. Sei boi. Mon nang lai, Thangpi nang lai. Ei, na ho se, chu mai na to them chu la. Ei, chuban, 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 chuban. Thilpi hi. Lai a ho ma. Lai a ho ma. Niam dong na din thei. Hopsa thei. Nang hi la chi tong. Ai kisei vang. Nang hi pa chu mi a nong mamo. Thilpi doh ne vai tin bol di khat ve. Okay. CDM mo. Okay. Okay. Ai le. Hicho hi he, fire victim ho akipedoh, unit tina adonkhom uva, vangsetna tu ho. Vangsetna tu ho. Anchang hihen lang ipi hihen lang sum le pai ho hi ahin. Unit a adon uva. Francis Thangpi, last pen ko, ka zo pa sai boi na. ꯌꯥꯔꯕꯣ? ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? Jingailong le. Hilai amai ko kasum sa ayana. Jingailong le Thaini. Dukan khat na. Dukan khat. Long. Nani advertise. Kei noi a. Kei chun KSO in ma, i khat a, lei sung khom ka ti lou na. Nang in mai a? Dukan. Advertise. Chu chu. Proprietor chun, kini le chun houlimna nei di a na. Chuto chun, item, address ti ho na. Signboard i ta, ai ka ta, advertise din bol di. Chu chu. Hello, advertise, advertise charge 7 minute. Ha. Nisa na ka chu kati. Sarbala Monsing. Sir Francis, ma hi gym jong che ta sang hoi chim hung ti ji do khat ve. Chiang gu lang khan. Good, good. Nao napa, nan pu ya, na pu sa di chu napa. Gebi o. Gebi. Ama khu boma pu leng lup na nu ya kisel ji he. WhatsApp a chu gunda kit jing. Khatvei lou a vang kichai lou di dan ni na. Auto nahol nam nangnin. Monsing amo ding auto holpi ta. Anchang. Anchang. Don doh. Thil kiu ho, insung thil kiu ho. Aman ding uva. Unit tinin adon uva. Central Executive Committee in pedohna. Tunia hi anei hi. Fire victims ho.